Ди къуэш лъапӏэхэ, ди дин дахэм анэм и хьэкъым гулъытэшхуэ хуещӏ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, цӏыхум къэзыгъэщӏар ищӏэжу, езым къыдагъэщӏахэми хуэпэжу мы дунейм тетын папщӏэ анэм игъэзащӏэ къалэныр цӏыкӏукъым. Анэмрэ бынымрэ зэфӏэкӏуэда нэужь, цӏыхум и гум хэщӏыр зихуэдизыр къэӏуэтэгъуей. Устаз Анзор зэикӏ щымыгъупщэжыну икӏи зэикӏ хэмыгъуэщэжыну и гъащӏэм пӏэ дахэ къытринащ и анэм. Япэ дыдэ щӏэныгъэ гъуэгум щытехьам и деж щегъэжьауэ и анэр псэууэ къыщхьэщытыхукӏэ Устаз Анзор къыхиха гъуэгур ӏэщӏиудыну е абы хущӏригъэгъуэжыну зэикӏ яужь итакъым и анэр. Атӏэ къытеубгъуауэ и гъащӏэр ихьащ, нэхъ гугъу дыдэ щыхъум и деж нэхъ гъунэгъу дыдэу ар игъуэту. Анзор игу къегъэкӏыж И анэр дунейм щехыжа махуэр махуэ нэхъ кӏыфӏ дыдэхэм ящыщ зэрыхъуар. Езым абы щыгъуэ итхат, Анэр нэм хуэдэщ, анэ сиӏэжкъым, си нэм зыри илъагъужкъым. Устаз Анзор усакӏуэу щымытми, и анэр дунейм щехыжам усэ хузэхилъхьат. Дэри мыбдежым игъуэу къэтлъытащ а усэр езы устазым и макъкӏэ псоми зэхедгъэхыну. Анэр мащэ кӏыфӏым ирахьэхыу махуэ зыбжанэ дэкӏа нэужь, Къуэм и анэм зыхуегъазэ. Си анэ лъапӏэ, си анэ дахэ, сытхэр уэ нобэ уи хъыбар? Сыныхэплъэнут узэрыт лъахэм, ауэ ди мащӏэщ къару къыдатар. Дауэ уи жэщыр уэ екӏуэкӏа? Дауэ уи махуэр уэ епхьэкӏа? Сыт ухуэныкъуэ? Сыт нэхъ къыпхуэт? Сыт хуэдэ гупи уэ нобэ ухэт? Къуажэм сэ сынэкӏуэжмэ, япэу къэслъыхъуэр уи унэрт. Нобэ сыныдыхьэжмэ, Къэслъыхъуэр уи кхъэлэгъунэрщ. Ди япэ ищауэ къытхэмытыжхэм я ахърэтыр дахэ Алыхьым ищӏ. Тхуэпсэу ди нэхъыжьхэри ди япэкӏэ, ди япэ куэдрэ узыншэу Тхьэм иригъэт, ди блэкӏам нэхъри ди къэкӏуэныр нэхъыфӏ Тхьэм ищӏ.